magoro benki ya umwanchi umurigereri bwegetaseni Ndizi TV na bobwansu bo mu Gusii ngwege na ritko rya ori abere ritoerere kegima nanene kwa bere go kwego kya aso kubwatia emirobiri yonsi yegetaseni keiga ekerorire ritko rya lamis tariki kyanda cy'umutienyo kabere omwaka w'ekibibere na 2023 kinga kingia ekero yaragirense ensemo yabona magoroba ekerongo kwarigania SMS ya Amayia iri onkomanyemuna nara yaya kubwatirana n'abasaki baito twakwariganirie asenchera ere yobwekiranu korenda ritangani kegima tyatoranya gatiari na kwariganire asenchera yobwenge Omotuo yegora alio sabuire na nyorora ekiore gioka kere amagombe nsemo yegesa kiogaro magega yo mubere bomongino yo mugutoka mugondo kabutoiro mutwe omwana itomatia ngitaraji gosaba asienda ase serikali na batu mogetenka alera yengia lakini wansire goturubanigwa bunomo Gusii bunomo Nyamira twaimokire tokorani ebitende abarayi korwase county ya Nyamira nigo bagikeiro goturubanigwa ko borendi boyo kabeiro mu waziri bo borendi bwa ime Dr. Fredo Kengo Matiangi kuirana lingambia singicho kuirana ande school omoerio ya Robert Mumanyi nigago cia kwegendereria na masoma ya seskuru ya Nyambari ya magega jopo konyi korwa somurai Alpha Miruka omwanchi omurigereri ayo munaenda manke ngo kwariganire onkomanya senchera ere yobwekirano ekerongo konyerero nabo kwendera gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News nabo gotwitwetra @Ndizi TV News go ase website yeto tonyora wetra www.ndizitv.or.ke eri togendere gosanga manke retriane Evelyn Osero tokobwatrana nere Joshua Uta kweneke awekeire asensemo yebimanyerero kabana intwe weka omwerio Amayani otoko ya chaga korwase county ya Kisii ningana yogo ichania awase Amayanda abwata ase ekinyoro kya mwanya kundi sub location ya Mwamusioma ward ya Kitutu Central amagega yomongino yomo gusomobere bwo mongino yomo bwe myaka 50 gotoka asumugondo bwe chinsiaga kabutoiro mutwe okoboko na boigo chinse mochinde ningana yaba yogo ichania mono ase abanyakenyoro baba bakugikiria no muri keito Vincent Onyancha na ikira nasayo na twarganiryo robot rwa senchera yobwenge nase kinyoro kya mwanya kundi kegotoka imeyegesa kiogaro wodi ya Kitutu Central county ya Kisii Ogo ichana nigo kwa bwatanse maega jomobere bumongno yo mobwe myaka 50 gotoka gotugutire chinsiaga imechimita chinke kurwa senka yaye omungna Ellen Yangwenyi nige gotebekana buna abere kaborito kurwa litukori ya Jumatatu ikarero kero moberoje otoka igonde momuro mwabo Francis Yangwenyi omogaka bumongnere na oyore gaiga oyuitire ogo itukumongno ndora komanya lakini ndobo tukimbokoru ngandera achire gotoka gaitira iga ntora manye sababu naende ntora manyonde omuitete nonye nabo nigo ya matego tumanyibuna yetali ntunde ntangani mongno yo aberega kubora oberega kubora nonega kyumutienyi nando irana go ikasenka yaye rabirga kubora lakini tokwanda twamojeki twanyora numuisi ko mwabako enda ntutuirete nomo ngawaida oswati mwabana royo more mugonjoro na manga no sobo bagenda manga banyota iyo bakoenda umugonjoro banyora nware ekyogo kumiani gatoka kabutoiro mutwe oyotoka korutira chinsiage chime asomobero yotoka omutwe yoboigo nigo gengeire na kurusigwa lisangwa kando na kubutoru omutwe nigo boigo abutoiro kaboko kwaye okugo ikabono gotaratoka ekyogo ichania mono nigatoka kabutoire orobere rwensi kulingana buna rende twarigereri nonya na bana inchi barigereri gosinone serikali na yarigereri korora gabutoire gochakere gikuba gochigore yere chimbere chia gochigoro omutwaro ore kando na ebitongo ebinde ntomaite nkabere gosinya omutwo yegora alio sabuire na nyorora ekiore gioka kere no kere magega ayari chinsiaga no lakini I think okoboko komo kuna bagoteba nkoya
igo ntumantie se gokabutorere gose ne chisese chiabutorete nakoro kunkori gigwanye kore machinsi agaimi omong'ina ominto orasirira ng'a matuka atatoiga twaratemire komorigi mbono twachire gotebigwa atokire gaiga kabutoire omotu ore kando okoboko okomonko iyo nande buna toroche igasambire juno ne chianga begete none tokibona aminete ibinte byonse igo tobiroche bire kando ninki kiari omong'ina ninki kiamoita naki atokensemeye amaborio atari na machibu chemoka mu marago omong'ina oyo igosira neri bono twanyora omostuko omonge sababu koro Monday igaborete tokonya komorigi tari kororekana but twasi omong'a akogenda omwesiko omwaboirana bona agakorera abo previous omochianjete koba mono no around between maru karokende koni gwaro no agocha karokendo bogori no ankochiaye oreto muchioyo egukendo siba nigo yatigero gukumiano goichana gocha sawa menyi bensemeje kurase kenyoreke ke kotoka asege saka megero mwanya kundi no na boni goikira boni gatramanya kana goikira no ninke rumongino kunyara goitwa abwasanyora abutoire omotwe na boigo no koboko asere no koboko gutatoka ase kole chinga kichini ga serikali ya chakiro botuke erikonyara kumanya na seki umobero bumungno yo obako gotoka asensemeje ko reporter ya Ndizi TV kurase kenyoroke manye kende buna mwanya kundi kutoka Ensemo yegesekio gari meye kaunti ya Kisii ritirani nchinkuru kwa Vincent Onyancha Biamono umurikeito Vincent Onyancha ase oroboti orure kranwe karbono tokoro ngora ya bene gochiase eyamate iyanya gusira togotikana nayo nigo omoroki wa yomo ase rieta Robert Mumanyi oyobetega kumurekerwa buri tkurigoro ryengetase ni Ndizi TV ase okuremerwa chibesa cyo kwegendereria na masomaye magega yo gukora matemwa manene class ya 5 na 3 gose KCP bono nigo abwate kya kogokera neye magega yo muchumbe bwebunge ya machoge chache Alpha Miruka koigwa ikerero kiaya na wesokia asa mukonyire asomwano yabaga wikirana ase skuru y'abamura ya Nyambaria nigatayona nigara chikobeko mokia kwene kyabuna nachi kokonya eyamate yaye ekerobona gose ase amatukari bosio muri keito Frida Kerubo na manke Magega yegetaseni kia Ndizi TV komulikira omwana Robert Mumanyi oyoganetie obokonyi eliogoso ase skuru y'abamura ya Nyambaria bonanigo anyolire obokonyi ase omobunge obomachoge chache Alpha Miruka ainekirebuna omwana yongo genderale konyora chisemi usangana mamu mwabonigo airanirie mbiamono ase obokonyi anyora Gwankwa kambiamono Singento nararira kaboko kwa manene omwisimo itarifa achire kongo yali omwana amongirire school na ira nilio manene mbiamano agendere kondwanira nanda ambuyera kero mwana nakore school na nchengina nili mbiamano omwisimo ito nanda agendere gokonya abandi naba chandike tubunanche omwisimo abansirira mona ba officer abantu mera baza bangorire shopping yo mwana nande ne school fees ngutiare ko ngankanira omwana egera kora masomo aye nera chokwekonya matukali moto Chinga kechio oboigoni go omorokia oyo agokeire obokonyobo ase aikirana ase eskuru ya Nyambaria Rieta Robert Mumanyi osoro kuira nelingambia singicho kuira nande school kuira neliomoshimiwa Alpha so onkonyi Korua ase abisi ya CDF nigo bairira muna banyorete oroboti romwano yo ase babolia onde bwensi ole no kulemerwa gwesokia elio gokonyeka Igonde mu secretary of CDF otwanyorete ujumbe kurua ase Ndizi TV igoro yo omwana oyo igamuna aetetamatemu kolende tachi konyora muntu okumukonya banye nabo konyembara ikiripoti ase chioffice lakini gwetera enjira twanyorete report yega mweshimiwa akanyora ujumbe yega ototuma toenda tuyo mwana oyo yega akaru shopping nande nkomuira tole school asome ndaje gokonya enka yabo abandi bali baroba bwate mechando bune yega tibakwebisa abeta keire baruka service bakwana egere imanyikane anye bakonyi boro nali bagokonya Boigonigo airira obokonyi omobunge abagakorwa gochia ase omorokia oyo omweshibiwa
okorire shopping naende nkomwakanira fees na gochimotua na musira sa kunyara biaona nigo boigo arwa obosemi na boigo gosegeta omwana Robert iligokonyeka ase amatuko abosio nigo aene kibuna Alpha nale no kugania ase ogosira aborokia elinde kwegendereria kono nche egento ndatebi omwana oyo iga Robert Yosoro gakugenda skuru tigagenda koromokia kegima elinda chena machibu amaya amokonye era choko konya abandi sama tukali mutu ekiera omwana muno oyo iga nabandi na bwabarayi bamambi omweshimiwa nerwete kokonya abana banga muna abaiga ekero basinyiru na ekero babairange ko rubiriro byabo chiasare bona nigo omoroki gwa Robert ale ase skuru ya bamura ya Nyambalia ase alire eira kobeka omokia iliogo ikerania endoto yaye promise yani kwenda ndi mentomo kimano na nchi ka ngotwara besane abongo konya abandi. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbia mono murike ito Frida Kerubo ase oroboti ururikiranu umuchumbe bwebunge ya Bonchari Dr. Charles Nchoke ritkodia lero nigo aumirana nabagambi kurwa sensemeyo nabo iga abakonyi babo nabo igo abaorokia be chiskuru je secondary ne choburoso eryo kwanera chinchera aho ichobente kubwatia cyokoenekia amagendero anena sogosira chisemi murike ito ndemo Stephen naikirana sayo nagotwarganira oroboti wabene Nangiliwahakikishia kwamba machifu atafanya kazi. Aso musangirekano bene ime bunge ya Bonchari ensemo ya Kerina nigo mojumbe Dr. Charles Nchoke atwarege karokia bena munava chief amunava konyi babo kurwa chi location chonsi 14 ime ya Bonchari. Asante sana mheshimiwa. Gatija biria byakirwe kokodo kubwate na gwechinse mo chonsi cha bwatani ba magenderero ime bunge elio kolikia magenderero. Tuonale ukona chinkwana chingia na boigo abachiu baito na baisisi mbanyara kolega singia magese public participation yo identify each project cheito chwendo choko funded na NGCTF egepindi kyo mwaka 2023-2024 anemba tokonya ko process chi pasari forms applications cha bana wao chakugende skuru uchistamu na watokonya watava abana wao watokoenia wao konyo na ofisi ya CDF wamekubali kutusaidia kidogo kurenovate ofisi zetu na kujenga zingine polepole kulingana vile pesa inapatikana. Na sasa kusema kwa sasa Bonchari imetulia. Ile crime kidogo tulikuwa nayo imeenda chini. Sasa ile kazi kubwa tunayo ni kungangana kuregister wakulima, kuhakikisha kwamba form 1 wote wameingia shule. Every action that we are going to take, it must have the public participation, and this is why we are calling upon the office of the DCC, starting with himself, the SCCs and the chiefs, the assistant chiefs, to join us to supervise and ensure that the projects in their areas are going on and the quality work is being done. Chinga kiechio ensemo ya Suneka Girls Dr. Charles Nchoke na umira na balimu abanene bechi secondary 30 chirime ya Bonchari. Mbago kera machibu Amaya agatiye chiskuru ime ya Bonchari gati yabo igonga boys ne secondary yo mwali. Abalimu ntu abakwanerete bakero bagateba nko beka baromukia na bayigo tukagaja chiskuru kerokeni chabwato kuganise classrooms ko babifaa wao iya changita sabana bakora byebune skuru yegonga skuru yo mwali ya skuru ya mutonto ne chinde cyanyata bakora bya kende skuru ya 30 cyakoreta matemo skuru meronge bene nyenye nyata korokina cha improve cha kore bya gutane cha kore to mwakuri wetete. And we appreciate all our principal for job well done plus our teachers, and we hope this year, God willing, things will be okay. I request all stakeholders in the sub-county Kisii South to work as a team for the betterment of our children. Mbachengera ogosuka bosyo kwemeni ya KCSE yechi secondary chonsi asama chibyo mwako eta kurwekerengo gya 3.5 na 2 goika 4.5 asekerenga kyo mwako oyo kere minsko ya 5. Mheshimiwa, we are very happy for finding time to come to have this meeting with the principals so that we can
improve the academic standards in our sub-county. And we promise that we are going to see a great improvement. We also agreed that going forward, we'll be having more consultative meetings with all stakeholders so that we can improve our education in this part of the world. Before you leave, ladies and gentlemen, some of you have not collected cases. Chisemi novo ndikatie chi agenda chine ne mono mono kiterene kanja kirigia Constituency Development Fund abwasona abwatania banene korwa se bunge bonchali bakorau no mujumbe Dr. Charles Onchoke batebire buna setare ya magendro mono mono asense meli yobole ndine chisemi nenya kuri rumono ase serikali yaye ko reporter ya Ndizi TV korwa iga sense moya Kerina egotoka se bunge bonchari elietaliane Ndemo Steven Mbia mwana murikaito Ndemo Stephen ase oroboti urwa ibori beskuru yari ambase yego toka se sub county ya Nyamache county ya Kisii nigo besokia na okorobekana ase keria baganire serikali na boige kiombe yo kubarika barimu ya Teacher Service Commission koba omorokia obwate obumanyi gose na boigo oburayo buya okwana chinga kiechyo nigo abaibori abo baba kwemurunganiria omorokio monene bweskuru eyo na otabuna omorokia orenkororo ase leta tabida Gunche nigo akaireire amachibwa mayakoenekiwa kurinde korwa chinga kibanyorete omorokyo muya tibararora skuru ige kogenderera. Huyu mwenyameretu hapa hakuonekana hata sisi tumujue ili angalau leo tungemkaribisha vizuri. Sasa ingawa inawezekanaje mgeni anaweza kuja kwako hata wewe umujui. Hiyo ndio shida yetu hapa kuandamana, lakini shule yetu mini iko 7. Tunataka hiyo mini iendelee mbele. Hatuandamani ama tuwalipu shule yetu. Tunasema ya kwamba kama madam Tabita ameenda, tunataka tupewe mwalimu angalau na yeye atakuja kuinua shule yetu vile mwenzangu ametangulia kusema ili shule yetu iendelee kunawili. Jambo lingine tumesikia tetesi kuwa kuna mwalimu mkuu ambaye anatakikana kukuja kwa hii shule. Anatoka Nyamira County, shule yake 2019 ilikuwa namba 4 kuelekea mwisho bottom. So we are worried. Na shule hiyo tunasikia kwamba iko na wanafunzi 117. Na hii shule yetu iko na wanafunzi 2600. Tukiwa na wanafanyikazi wao wako hapa ndani na walimu wataweza fika almost 3000 heads wako hapa ndani kwa hii shule. So kindly we are requesting the government, more especially the Minister of Education, Mr. Majou, because you are from Kisii County, we want you to improve our schools kindly, sir. Mwalimu, tunataka mwalimu mwenye ambaye tunajua ametoka shule gani na hiyo shule yenye anatoka ilikuwa na improve ama ilikuwa na 2.2 ama ni aje. Kwa hivyo kitu ninasema ni ya kwamba tunataka mwalimu kama mwalimu wetu mwenye alikuwa hapa ameenda, alikuja hapa kwa vile alikuja hapa naye ile mini tulikuwa 5.5 akaimprove mpaka 6 something. Basi ndio tunataka mwalimu mwenye anaweza kuimprove school. Egati ya MCA korwa se county assembly ya Kisii ni gobeso kire na kogikiria ge koregia korekanite obutkubugokiera rero ase aba ubusaburendi bakiranite asenga yoyo kabeiro bwaziri bwoburendi bweme Dr. Fred Okengo Matiang'i asenga yaye ime ye umuchi o Nairobi okwana chinga kiechyo ni gaba MCA abo bagikiria korekyo na batana barabo ni go baragendere gotena na Matiang'i kwene kiabuna nigo agenderete konyoro oburendi boisaine. Kama walikuwa na haki ya kuenda kumshika yeye, na mbona mshike mtu usiku, mchana anakuanga wapi? Ni njia moja ya kugusa mtoto mwenye amesaliwa na Mkisii. Ndikie gasi ameririye abantu bakogenda usara uri nyumba y'umuntu butuko. Mpyo tumete abantu bakogenda kusara uri nyumba y'umuntu butuko abona abaroki. Wakomacha ni kuna Matiang'i wakunire endorero y'Omugusii. Ebyo nabyo birengererio byaba MCAmo n'abarayibande kurwa sorongo rwa Gusii anene kurwa se county ya Kisii asebono bamochiriage koru ekyo abasigari gusabanya nyimbo bajedewe kase nyomba yo kabairo mawasiri boborendi bweme Dr. Fred Matiang'i asebono batebrina goikabuna bagusii babeamo na goikeri engana eyo. As Omugusii, we are really perturbed by this incident and we are here to say that we are not going to relent. We shall stand and remain vocal in defending our Kisii unity, and we ensure that our leader Matiang'i is respected.
Onye Matiang'i ubwata amagoso. Ibako musamoni ande kotire ubwata amagoso. Ande magoso kiara tware esenge njira kore gasingiya. Kolengana nabarayabo ni wadebuna ase Matiang'i anyarite kagwake kamago gosasa nyarite gakore mirimo ni gakorete mirimo yaye buya. Gusii has been doing a good job, and indeed the world over knows him as a good leader who executed his duties in a diligent and nice way. Yeye alifanya kazi yake vile ilikuwa inatakikana. Kama wakati alikuwa kwa elimu, hata mliona vile alifanya kazi ya elimu vizuri zaidi. Ngome chezo kabisa. Matiang'i no mutokore gasingiya abana ko ba watedi esa wati talio kwenda kumuburuka rutuko ne familia yae. We are concerned as leaders to know why Matiang'i's security is taken for granted. We know that Matiang'i has served in 3 ministries and he has performed exemplary well. He served in the Ministry of Interior, he served in the Ministry of Education, he served in the Ministry of ICT. And in those ministries that he did, he was the best performer. Asensemo ya basubati na baraboni gobagi keirie engana eyo. Kucha kurahani kwa njia hile kubwa. Ile kitendo ilitendeka kwa mtoto wetu former CS Matiang'i. Sisi kama wakina mama wale tunasa tumelaani hiyo kitendo, na tena tunasema hivi, serikali yetu tunawapenda, lakini kama unategea, kama wewe ni kiongozi unategea vitina kila siku, watu wakubwa wanachochezwa na wewe unachukua hatua ya kufanya yale alitendeka. Sisi kama wakina mama tumelaani hiyo kitendo. Boigo abamusia abo nigo babodirie bali bategete kutumeka serikali bobe gotiga lingana elio. Mbona sisi kama watu wengine wa Kisii ndio tunapiganga kura pande zote mbili. Tulipigia Mheshimiwa Ruto kura, tukapigia Mheshimiwa Raila kura. Sasa sisi wote tunastahili kuwa ndani ya serikali. Kwa sababu hatujaenda kupinga, hatujaenda wakati mwingine kuenda kufanya mikutano ya kukasifu serikali yake. Sisi hata tulikuwa tumefanya mpango ili tuende kule Ikulu, tupatane na rais, tuongee naye. Watu wachache wasije wakajipendekeze kule, atuweko mlengo wa Kenya kwanza, na sisi ambao tuko Azimio tuangaishwe. Hatuwezi kamwe. Boigo nigo bamojirie serikali ya nekro ya nyarake gosoka na gukana bunatemanyeti ringaneria korekanete. Tubuno mugusi amangana ayo nyaba basoa batagetigo chikorigi omo oyo kabero muwasiri itu Matiang'i mbata etego sobwoye abantu ubanga abantu be serikali no twigwete bona igamande bakanire ma tari serikali yarenge lakini nobo soku banyorire megentu bakorete nekebe ngoripotire getaseni Ndizi TV erederane Brighton Makori. Mbia mono murikyo ito Brighton Makori ase oroboti uru chinga kiechoni go aba MCA kuru ase County Assembly ya Nyamira na barabo bamwegerera Matiang'i na kugania abega kwewa chinga kinyororo askeri aba matogena watana ni gabere kago kora emiremere miya ase Ensa ya Kenya na boigo bakomoche serikali ya Kenya kwanza ase okobatiga isko. Gotebia abantu ba mintonga pole ase obochai bolitwaro kiwetera aso mwana ominto Matiang'i enchera ata irio molembe asama tukamaega makeiga etire Matiang'i na urua basigari tugategera tukaganya matuko makeiga botuko boga kitara iri abante ba musumbwa buga kibwoye Matiang'i no mosacha okoleira abakenye gas oromo Kenya na ende koro kigokorera Kenya gas ase miaka yonsi abasoborai bunomo Gusii okoru Nyamira tuategereira matuka yonsi serikali njaro sigwe ya Kenya kwanza ebitali tuabwate byonsi pie tuamioligwa ndoranyora getali kende omwana ito Matiang'i tarachi gosaba gasienda ase serikali na batu mogete alera yengia lakini wansire goturubanigwa bunomo Gusii bunomo Nyamira twaimokire tokorani ebitende. Dr. Matiang'i is not an individual. He is an institution and he is an investment that we have as a Gusii community. So whoever is trying or whoever is behind that act, kindly keep off. Because Dr. Matiang'i served the country to his best and he delivered, indeed he delivered. Actually, sisi tumekasirika na tukiambiwa si askari, basi tunataka hao machambazi ambao walienda pale na kususha furugu pale.
Mwanchi omurigerirwa na abarai na bange bagenderete kugikiria gakore kyo stwarab na abarai bande kurwase county ya Kisii anene bari barase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya bakora wana kerosio ndeki oyoro munyakerogo bwe kyama kya ODM asorosaya rwa Kisii na barabo babeire bakomochia engane yo nabayigo omoseneta bwe county ya Kisii Richard Mumonyonga nere nabe obeireka gukwarira na kugania Matiang'i abega kubekerwa oburindi bwisaine korenda yo manayanda manke no chiko yanyora senchira yo bwekiranu chikoraga chinsa isato gendera gutwara buriyeri borobya asemerobero yonse getaseni kya Ndizi TV ekarabo ngo kwenyore nabo kwenda gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensebo ya YouTube Ndizi TV News asomutanda Twitter nabo go tweetwetra @Ndizi TV News boigo nabo gotonyora se website yaito wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga mankire triane Evalino Sero ni gotwa kubatirana nere Joshua Auta kwene kya wekeira sensemo yebimanyererio twara uburgereri borobya